Ni bula, ni bula. Vakavinavinaka na nomuni sema rawa mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Okay. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na nomuni rogoca na neirau veisureti vata kei na noda vulagi dokai o Enele Maafu. Sema sara tiko mai qo o koya mai Queensland, Northern Queensland, mai Australia, e? Vinaka vakalevu na nomuni rogoca na kaci malumalumu vei keirau na veiwekani dredre oqo, ena vuku ni veitalanoa ga ni veivakauqeti ena siga vinaka nikua. Vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na noqu porokaramu, qo na porokaramu sara ga ni veivakayaloqaqataki, levu na ka eda na mai vulica ena noda veitalanoa vata kei Enele Maafu ena siga vinaka nikua. So vei kemuni ni sa vakamuria tiko mai na nona ivatavata ena monalivaliva, au mada ga dua na ka na noqu marautaka vakalevu, na noqu vakarogoca tiko mai na nona italanoa ni nona ilakolako mai Viti, bibi mai Viti me gole mai Australia, vakauasivi na nona taledi ni veikoti. Au sarava tiko e vica na nona video ena nona sa laki ra vakila na lewe ni vanua e Australia kei na vanua e vakaitikotiko kina mai Mount Isa ena vuku ni nona veiqaravi na cauravou oqo, e? Eda na rogoca nikua na nona italanoa. Ia ni se bera ni na vakabula vei keda, da na rogoca mada na sere sa digitaki tiko, meda na rogoca vata, me vaka ni sema tiko o koya vakadra ena vanua totoka o Yasawa. Au marautaka vakalevu na nona tukuna mai o koya ni sema tiko ena vanua totoka oqo, na dau kaya tu na parataisi vuni ni vuravura, e? Ia, nikua eda sa na gade sara kina, e? Vakabula tiko vei ira kece na wekada ena vanua vakaturaga o Yasawa, kei na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina siga vinaka nikua, eda na rogoca na sere Seni Lagakali kei Koroilagi, na sere me baleti Yasawa. Ni bula, ni bula vinaka, mucu cava vinaka. E, sa vakavula sara ga na vakanananu na sere totoka oqo. E Seni Lagakali kei Koroilagi, e sawa me yacova Niuciba. E vakavinavinaka ena sere totoka oya, ka sa na dolava kina na noda veitalanoa kei na noda turaga vulagi dokai ena siga vinaka nikua, Enele Ma'afu. Cola vina turaga tau, vakabula mada mai vei ira na vakarorogo. Muchu cola vina, malo bula, na vakabula saka tiko yani vei Delaniyavu ni sarasara tiko mai na yakavi nikua se mataka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena vatavata qo ena yakavi nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara Enele na nomu vakaiotaka na noqu kerekere me daru mai veitalanoa. Au kila ni sa dede toka na noqu a sasaga tiko yani, ia me vaka na ka o ni a cavuta taumada se bera ni daru live, na gauna ni Kalou sa duatani ga, e. Au kila ni sa kena gauna vinaka ga qo me daru qai mai veitalanoa ena siga vinaka nikua. Kerekere mada, vakabula mada vei ira na nomu itokani lelevu sara era sa sema tiko mai qo ena yakavi nikua, tau. Na ka vakabula tu yani na yakavi nikua, ke ni sarasara tiko mai na noda vanua lomani mai Viti, vakabula saka tiko yani, na veiyasai vuravura ni sarasara tiko mai kina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na vatavata oqo nei Doctor T, rawa ni keirau mai veiwaseitaka tiko kina na vinaka ni Kalou ena siga vinaka nikua. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Sa vica tiko mada na kaloko ena vanua o sema tiko mai kina qo, Enele? Qo sa veimama tiko ni 6 ena time ni Queensland. Na Northern Queensland, io. Veimama ni 6 tiko na siga Sunday, na yakavi ni siga Sunday. Okay. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka sara ga na nomuni sa vakabula rawa mai vei ira na vakarorogo tiko, lelevu sara era sema tiko mai qo ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Rawa mada ga ni o vakamacalataki kemuni mada vei ira na vakarorogo tiko mai. Vinaka Doctor T. Vinaka, na yacaqu o Enele Ma'afu. Au cavutu mai na yatu Yasawa, ena koro o Muaira, na Viti, ena yasana o Ba. Au vasu sara tiko ena i koro vakaturaga mai Lau, o i Ono, mo i Lovoni. Io. Sa totoka. Kemudou lewe vica mada na veitacini, Enele? Keitou lewe ono, e au qase tiko duadua. Rau na noqu na marama na tinaqu kei na turaga na tamaqu, rau sega ni vakamau. Vei na tinaqu e dua na ganequ, vei na turaga na tamaqu e va na, rua na taciqu, rua na ganequ. Au kena qase duadua tiko vei keitou kece. Sa kila ni lelevu sara qo ra sarasara tiko mai, e ka ni marau na nomu mai talanoa tu ena siga vinaka nikua, baleta dua na ka au rawa ni kaya, Enele, na noqu vakamuria tiko mai na nomu italanoa, e tarai au vakalevu. Au raica levu na ka au vulica kina, au vulica kina na yalo ni sasaga, na yalo ni vosota, na veika dredre o lako curuma, kei na veika e tatadolodolo mai na matanikatuba ena gauna dredre o lako curuma mai, e. Ia ni se bera ni daru lakova yani ya, rawa ni vakamacalataka mada ga na vanua o ni a vuli kina. Vinaka Doctor T, au tauyavu vuli mai na koronivuli o Annesley, na Lotu Wesele, koronivuli o Lotu Wesele, kalasi dua, mai Turaki, kau lai dewa tale yani Veiuto, kalasi dua kei na kalasi walu. Fomu tolu na secondary, fomu tolu i Grammar, Suva Grammar School. Au sega ni vakacavara vinaka noqu fomu va, au dewa sara ni i vuli turaga, lai vakacavara kina noqu vuli ena fomu lima, yaco na fomu vitu. Sa dina. Na nomu vuli tiko ya mai vuli turaga kei Suva Grammar, na lesoni cava mada o a taura tiko na nomu vuli tiko ya? Vinaka Doctor T, na lesoni ga au tara tiko mai Suva Grammar, sa koya na rua ga na, rua na priority, ko na English na Maths, rau optional tiko na, au, na basic technology, na agriculture, vata kei na computer. Noqu sa lai dewa ni i vuli turaga, sa lai tara na tech science. Sa koya na technical drawing, na computer, na English, Maths kei na Physics. Ia. Ke bale veika vakasainisi, e vaka o taleitaka vakalevu, e? Io, ni levu tu kina na droini, ka ga au dau taleitaka tu ya na droini, ka uasivi na computer, vasaga tu so na ka me ra ni bau semata tu na droini. Dina. Se o nomu rai lesu tale, bau tiko dua na vaka dua na cakacaka, na gauna o se primary school kina se lako mai na secondary, dua na cakacaka vaka o dau tadra tu beka, na gauna dau tarogi keda, e? Na gauna o via qase mai kina, na cakacaka cava o via cakava? Dau tiko beka dua na nomuni sau ni taro? Dau tu na sau ni taro, dau tukuna tu vakalevu se koya me dau droinitaka tu na vale ni, na plan ni vale. Dau kainaki tu na architecture. Io, sa mani toso tiko na gauna vaka sa tekivu tadre tiko se dredre tiko vakalailai. Io, vakavinakataka na Kalou ni dua tani ga na nona ituvatuva. Sega beka ga ni nona ituvatuva vei au mo droinitaka na plan ni vale se mo architecture. Au vakavinakataka ni solia tu ga na isolisoli ni veikoti. Sa totoka sara na. Ia, daru lesu tale mada i vale vei iratou na tacimu, na nomudou tubu cake mai, o na marama tinamuni vata kei na turaga tamamuni, na nomudou susu mai Viti, e dou susu vata kece tiko ga, na nomudou vuli tiko mai ya mai Annesley kei Veiuto? Au, Doctor T, au susu mai vei rau na noqu bubu, noqu tutu. Au tubu cake vata mai kei ratou noqu momo, rau noqu na lailai. Dau veivuke tu o ratou na kena veisusu. Vei na marama na tinaqu. Sa yabaki 6 sa qai sucu mai na ganequ, ka keirau tubu cake vata mai, keirau lai vuli vata. O ratou na taciqu na ganequ vei ratou noqu ta, keitou sega ni susu vata. So ga na gauna keitou dau veiraici ena soqo, sota vata, keitou veikilai tale tiko ga. Io. Sa totoka dina, e? Au mada ga bau kaya bau kalougata tau niu sa lesu mai, au sa lesu tale ga mai nomu koro ni vasu, mai Lovoni, mai Ono-i-Lau, vaka tale ga kina nomu koro totoka, mai Naviti, mai Yasawa, e? Rua na vanua rairai vinaka ruarua na vanua oqo noqu weka. Dina, e dina. Dina, dina tau, dina vinaka. Rau paradise, rau paradise ruarua. Ka dina sara ga, vaka e dua paradise vuni, e dua sa paradise sa varetaki koya ga mai. A varetaki koya ga mai. Totoka, totoka. Isa, vinaka vakalevu sara, Enele, na nomu vakamacalataki kemuni, na nomu bula cake mai, e? Nomu susu cake mai, nomu vuli tale ga, au vakavinavinaka tale ga vei iratou na marama tinamuni, na liga ni veisusu, e, mai vei rau na nomu tua, vata kei na nomu pu, da qai raica kina na liga ni veisusu ya, na vanua na gole kina qo sa lai tu qo mai Australia, au kila na sega vakadua ni yali rawa, se vakacava? Sega vakadua ni yali rawa. Sega ni da yali rawa. Sa. Ka me da nanuma tiko na noda itekitekivu. Dina sara, dina sara. Bau dua na ka o bau nanuma, ni o rai lesu ena liga ni veisusu vei rau na qase? E levu na ka au raica, Doctor T. Dua ga na ka au rawa ni tomika rawa mai ena nodratou veisusu vei au, se koya meu vakaliuca tu ga na Kalou. Dina ni da tamata malumalumu, io, e ka bibi, dau vakabibitaki tu ga i vale na lotu, qai muri na ka kece ga. Io. Sa totoka dina, e? Ia, vakacava na nomu vuli tiko ya mai, vakabula tiko vei ira kece na gone Veiuto, ratou na gone Annesley, Suva Grammar, QVS, au kila ni levu era sema tiko mai qo ra kilai kemuni tiko, Enele. O tu dua na tatadra, na nomu vakasama ni dua na gauna o na gole i valagi? Isa, Doctor T, mo tukuna ka dina, au sega sara ga ni tadrara. Au dau masulaka tu ga na vanua ga sa kauti au kina na Kalou. Sa i koya sa na vanua sa rawa ni lako kina. Baleta ni dau sega ni dau rawa ka vakalevu na vuli. Koya au sa nanuma niu sa na tu ga vakadua i Viti. Ia au sa dau masulaka tu ga na noqu bula. Dau vola sobu tu ga na noqu prayer request. Dau cabora tu ga na Kalou na noqu bula. Baleta na vuku ga ni sa dredre na vuli, au sa dau nanuma sa i koya sara ga sa icavacava ni bula vei au. Ia au vakavinavinakataka na Kalou ni dua tani ga na nona ituvatuva vei au. Kau sa mai tu kina oqo i valagi. Au sa rawa ni tukuna ga na vinaka ni Kalou. Vinaka. Totoka vakaoti. Vei ira na vakarorogo tiko mai, so beka vei ira na sega tiko beka ni kila na vanua o vakaitikotiko kina kei na vanua o sema tiko kina. Vakamacalataka mada vei keda. Vinaka, vei kemuni na veiwekani ni sarasara tiko mai na yakavi nikua. Au tiko oqo ena vanua dravuisiga, oqo na vanua North Queensland of Australia. E rauta tiko e 22 na aua na draiva mai na tauni levu vei keitou, mai Brisbane, mai vei keitou i Mount Isa. 3 ga na aua mai vei keitou i ke ena Northern Territory i Australia. So keitou vei tiko sara tu ga na kena lomadonu o Australia. Vei ka beka kevaka me vakatautautaki Viti, keitou vei tiko beka sara ga i colo. Io. So, ia, me, ya sara na vanua keitou tiko kina. Totoka sara ga, nomu cavuta toka me a vica na aua, e? Ni keitou a lai yabaki 3 e Brisbane, keitou a tiko ga i Brisbane, Browns Plains, e voleka toka ga i Logan, na vanua keitou tiko kina. Ia nomu cavuta mai ya na yawa ni vanua, sa bau tiko vinaka. Au saga toka meu raica e dua na mape, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na yawa ni vanua oqo, sa bau yawa dina sara ga. Ia, sa. Na vanua tiko kina qori, e? Ia, vakamacalataka mada mai, na gauna cava o ni butuki Australia kina? Au butuki Australia na gauna au se yabaki 13. Au matataka na timi ni Viti ena qito na kirikiti. Ka keitou lai lewena tu na under 15 ni timi ni Viti, sotasota ni Asia Pacific. Ka keitou gole mai kina Australia, keitou gole sara Indonesia. Ia qai dua noqu gole mai qo, au sa mai, sa dua tani tale na tuvatuva ni Kalou. Au sa mai tiko vaka, sa tiko vakalewe ni vanua. Ka au vakavinavinakataka na Kalou na nona veivakarautaki ena siga nikua. Sa katolu tale tiko ga ni noqu yabaki noqu tiko qo i Australia. Ena noqu tiko vakalewe ni vanua i. Vinaka. Au na vakaraitaka mada qo e dua na mape me rawa ni ra raica o ira na sarasara tiko mai, e, mai Yasawa ga, Ono-i-Lau, i Northern Queensland. Northern Queensland. Sa tu qo. E? Vamata mada qo tau. Qori sara. Ko sa maka toka qo, e? Qori. Sa vo ga e 3 na aua me sa tu na border o Northern Territory, sa dua tale na state ya. Katakata tu ga kina siga, e dau rawa ni vakatolu se vakava ga e dua na yabaki e tau na uca ke vei keitou i Mount Isa. Vanua katakata, dry heat. Na macawa oqo keitou lako curuma e 46 na degrees. A sa katakata sara ga. A sa katakata sara ga ya. Mosi na ulu, so na gauna dau tu mate. Na kena kukua na effect ni dry heat. Dua na siga au sa qiritaka i vale, sa tukuna vei Na, au se bera vakadua ni gunu wai vakalevu noqu bula, noqu sa yaco mai ke. Ia na levu ni katakata ni draki. Sa dina sara, e? Vakacava, era levu na gone iTaukei tale ga era tiko i keri? E levu, e drau, sa vei drau tu na gone ni Viti era sa tu qo, na veiyasai Viti kece era sa tu qo e Mount Isa. Sa vaka me keitou, keimami vakatoka tale tu me Viti lailai. Keimami qai gole yani vaqo tauni, sa keimami veivakabulataki tale tu. Baleta ni tauni lailai tale tu ga, sa levu na gone ni Viti. Sa veikonakona ga keimami sa raica na gone ni Viti. Keimami marautaka tale tu ga ni rawa ni keimami bau vei dei toka turaga, e vei dei tu na neimami tiki ni rawa ni tu so na wekada. Dina. Dina sara ga, e? Ia, vakacava na vei ira na taukei ni qele, o ratou na Aborigines, e ni sota tale tiko ga? E dua na tauni qo e tu sara tu ga na dua na koro na yacana tu o Yallambie. Oi. E nodra koro sara tu ga, era tu sara tu ga na loma ni tauni. Na vei, vaka ga e vakai keda tale tu na kai Viti. Nodra draki ni bula, era dau veimaliwai, era dau gole mai tauni. Levu ga na gauna era sa tu i tauni. Lailai na gauna nodra tu i nodra dui vale. Sa totoka sara ga na nomu wasea mai qori, ni sa tiko tale ga o ira na wekada taukei ni qele, tiko tale ga o ira na iTaukei. Vakacava, era veimaliwai vinaka? Veimaliwai vinaka, baleta ni vaka au tukuna tiko elia, era nodra vakarau ni bula e vakai keda sara tu ga. Na bula ni tikotiko vata, na bula ni veimaliwai. E so na noda vakarau e tautauvata sara tu ga kei na nodra bula oqo era na taukei ni qele ke. Sa qai tiko era na veikai yanuyanu, a qai tiko era na kai valagi. Isa. Vakacava na dede ni nomu tiko qo, o sa tekivu kila e so na nodra vosa beka, e so vei ira era vosataka tale tiko na nodra vosa tau? Sa vaka e tekivu seavu tiko ni vakamalua na nodra vosavosa. E so, e tiko ga, e tu yadua sara tu e so era vosataka tiko na nodra vosa. Baleta ni sa sema tale tu ga vavalagi na nodra, so na nodra vosa. Vaka me slang tale tu, e. So ga na nodra slang keimami vakayagataka tale tu ga na gone ni Viti, era na gone ni yanuyanu. Ia na nodra vosa, e tu yadua sara tu me qai dau vosataka nodra vosa. Sa totoka sara ga, bau so vei ira sa ra via vulica toka so na ka baleti kedatou na Viti. Na ka ga era vulica na kana levu. Ni da dau kana levu keda na kai Viti. Sa dua na gauna sa tukuna dua na kai, dua na taukei ni qele. Raica na kequ e dua na vasigalevu. Sa tukuna o koya, "Ei, Mafu. Na kemu vasigalevu sa rawa ni vakani keitou dua na neitou vuvale le tolu me keitou vakayakavi kina." Era dau taleitaka na kana. Dua tale na ka era sa mai vulica na noda bula na bula ni veilomani. Na veiwasei, kau wasea tiko yani, era sa vaka tale tu ga noda bula o ira oqo. Era, baleta ni ra sa ni raica vei so tale, vei keda na kai Viti da dau mamarau, dau tikotiko vata, na veiwasei ko era sa tekivu bulataka tale tu ga. Oh, totoka sara ga, e, raica qo na, ke balebale vei kemuni ni vuka yani, mo ni lako mai na Asa ni gole liu i Brisbane, e? Gole liu i Brisbane. Kele ni keitou sa qai ni gole, ni vuka tale se? Io, mai Brisbane sa qai vodo domestic tale, mai Brisbane. E, Mount Isa vei rauta toka e 2 na aua vakacaca. E 2 na aua, ia. Ni Australia, dua na vanua vei tamera, e? Ia. E sa vaka tale, voleka tale ni o vuka mai Brisbane i Viti. Brisbane i Viti vei 3 na aua vakacaca tiko, voleka tale ni vaka. O Brisbane i Mount Isa vei 2 tiko na aua. Sa bau dua toka na vanua yawa toka, e, me vaka nomuni tukuna tiko ya, ni sa voleka tale toka na Northern Territory qo, e? Ia, voleka tale tu na Northern Territory. E 3 na aua me vei na border. Oh. O sa toka qo na border, 3 hours, e? 3 hours to the border. Ke balebale ni o ni vuka yani, na nomuni veigoleyaki ga, ni sa draiva ga ena nomuni lori, e? Io. So sara ni draiva ga kevaka ni levu na gole mai Mount Isa era sa dau vinaka cake ga vei ira me ra draiva cake ga mai. Me na save taka na so ni waqavuka. Ni dua na tamata vodo tiko na waqavuka, vei rauta tiko ni 600. E sa tautauvata ga na so ni waqavuka mai Brisbane i Viti. Dina sara, dina sara. O, sa gole mai qo dua na veisureti, e, Maaf. O AJ Wang, sa sureti au tiko mai mo sa lako yani Mount Isa. Qori tau qori na turaga na noqu momo. Oi. Isa. E, dou sa na gole sara, sa na ciqoma nomuni kerekere, dou waraki au tiko mai keri, e? Me tali tiko mai na ibe, niu sa na vakarau kele yani. Ia. Isa, totoka sara ga. Vinaka vakalevu na nomu wasea mai na vanua oqo ni vakaitikotiko kina mai Mount Isa. Na cava sara mada e kilai tani kina Mount Isa? Ma'afu? Na tauni lailai qo, Manu, sa kilai tani tiko kina na baleta ni na mine. Na mine qo e kune kina na copper, na zinc, kei na lead. O koya e the second largest mine e solia tiko na copper vei na matanitu levu qo o Australia. Ko kilai tani tiko kina o Mount Isa na mine. Era gole tu ga mai qo na veitamata tabusaka yani. Baleta ga na mai cakacaka ke, na so ni cakacaka. So era mai tiko ga i ke loma ga ni 5 kei na 10 na yabaki, era toki tale. Era mai rawata ga na ka era mai cakacakataka, era sa toki tale. Sega ni, sega ni levu ni 10 na yabaki era tiko ke. Rauta ga ni 5 kei na 10 na yabaki, era sa toki. Ka dau varavaki tale ga kina na lead, me baleta ni e varavaki vei kemuni na marama na kena varavaki. So koya e levu ira na toki mai ke, rauta ga ni 5 kei na 10 na yabaki era sa toki tale. Toka dina, e ke bale vakacava li na kena isau, e sau vinaka toka? Io, vei koya beka qori. Na ka ga era lako mai. Oqo vei ira na vakarorogo tu mai qo, sega ni sega, oti ga qo sa na lako mai na vakatataro, e? Vata kei na vakakerekere, e? Ni sa vinakata ni curu vanua i lako i Mount Isa, na turaga ni koro sara ga sa dabe tu qo. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Tau na nomu veiwasei, e, me baleti Mount Isa, na nomu tatadra mo, o sega ni tadra mo yaco Australia, qo sa butuki Australia sara ka o sa lewe ni vanua tu. Ia, na vuni ni daru mai veitalanoa nikua, na nomu italanoa me baleta na veikoti. Levu vei keimami sa dau taleitaka dina na vakamuria na nomu taqa ni veva, ni keimami dau vakamuria tiko na nomu taleitaka na veikoti. A tekivu sara mada mai vakacava na nomu taleitaka na veikoti? Na ka vei kemuni na veiwekani, sa sara tiko na ka e vakauqeti au na veikoti. Dua na tiki ni Vola Tabu e dau noqu ibolebole tu, na Joni na wase 9, na tikina e 3. E talanoataka tiko na me baleta na dua na turaga mataboko. Taubale tiko o Jisu vata kei iratou na tisaipeli, eratou qai taroga vei Jisu, Turaga, e cava mataboko kina na turaga qo? Se koya beka na valavala ca ni turaga qo, se na valavala ca ni rau na nona itubutubu, koya vakavuna tiko na nona mataboko. Qai sauma na turaga, e sega ni nona valavala ca, se nona valavala ca rau na tubutubu. Na vuna e mataboko kina na turaga qo, me baleta me rawa ni laurai kina na kaukaua ni Kalou. So that me rawa ni laurai kina na kaukaua ni Kalou. Au susu mai, au sucu mai ena 1997. Au sucu mai e qele ruarua tu na yavaqu. Na gauna au sucu mai kina e qele ruarua tu na yavaqu. Au sa mani nanuma na marama na tinaqu mo sele. Sa nanuma o koya na noqu veisiga ni mataka, na noqu future. Me dua na siga me kua ni tu ga vakadua, kila na nodra rai ira na marama na tinada, era dau vinakata tu ga na ka vinaka vei keda. Kau mani, au sele, se bera niu yabaki dua, au macawa tolu ga, au sa sele, sere na noqu simede, sa yabaki dua. Au sa qase tiko mai, sa tekivu yalomatua tiko mai, au sa tekivu vakila ni era na noqu icaba, era na noqu itaba, era sa tekivu dau vosa vakacacataki au, se era me dau vosa becitaki au. Au qai dau veivakilakila tiko se cava beka na vuna era dau vosataki kina qo vei au. Kau mani kila tiko ni sa tiko qo vei au, ni gauna e sele kina sa tiko, e ka lailai e dua na yavaqu mawi, na yavaqu matau e ka levu tu ga. E dau mositi au, dau mositi au, dau taroga vei na Kalou, Turaga, cava na vuna e yaco kina qo vei au? Kau mani sotava kina tiki ni Vola Tabu qo na Joni wase 9, tikina e 3. E qai wasea tiko na Turaga na Kalou me laurai kina na kaukaua ni Kalou. Au vakavinavinakataka na Kalou ni ni digitaki au me yaco vei au na ka oqo. Baleta mo rawa ni vakayagataki tiko na nona, ena iotioti ni gauna oqo mo rawa ni wasea kina na vinaka ni Kalou. Kau semata kina na ni sa tekivu taleitaka tiko mai na rairai ni kotikoti. So na gauna au dau, oti na vuli au dau lai dabe tiko i tauni na vale ni veikoti. Dau dabe tiko i tauni mo sa qai dau vakaraica tu na nodra veikoti tu era na dau ni veikoti. Qai dau taleitaka tu. Dau kama tiko na yaloqu, dua na siga mo vaka tale ga vaka mo dau ni veikoti. Ni ra curu mai tuba era na lai koti yani, era lesu mai tuba, era mamarau, era vakaraici ira na iloilo. E sa tekivu vakama tiko e yaloqu ni qo e dua na vanua e kacivi au kina na Kalou. Ni o rawa ni wasea tale ga kina na vinaka ni Kalou. Au qai lai fomu 3, fomu 4, sa tekivu vakayagataka tiko na veikoti ena vanua, noqu vanua ni tikotiko e Cunningham. Na gauna au sa dewa kina e curubure, sa ka ni veisiga vei keimami. Qo e dua na ka veisiga. Keimami sega ni gole i tauni, sega na veikoti livaliva. Qo e dua ga na iseru e biu tiko kina na bati ni toro, sa qai keimami veikoti tiko kina. So na gauna au sega ni lai vuli, so na gauna au calata na gunu ti, na vasigalevu, na vakayakavi. Me baleta wale ga mo kotivi ira na noqu icaba, se ira na head boys, se ira na qasenivuli. Sa tekivu vakauqeti au tiko. Se qo e dua na isolisoli kei na taledi e solia tiko vei na Kalou mo vakayagataka. Io, au sega ni tadra tu dua na gauna na veikoti, au sega ni raica e dua na sala ni career se dua na pathway vei au. Au mani sotava kina dua na tiki ni Vola Tabu, na imatai ni Pita na wase 4, tikina e 14, tiko vaqo na kena vakaperitania. As each one of you has received a gift, minister it to one another as a faithful stewards grace of God. Wasea tiko na tiki ni Vola Tabu oqo na kena sa solia tiko vei keda na Kalou na duidui ni solisoli. Matai ni qaqa tiko oqo, as each one of you. Koya sa solia tu vakayadudua me dua na tamata na isolisoli kei na taledi. Levu na gauna keda sega ni dau kila tu se solisoli kei na taledi cava tu vei keda. E rawarawa sara ga na sau ni taro ya, meda masulaka na Kalou na qai vakaraitaka vei keda na noda isolisoli kei na taledi. Kau mani semata vata na rua na tiki ni Vola Tabu oqo, na Joni na 9 tikina e 3 kei na imatai ni Pita wase 4 tikina e 10. Na ka sa yaco vei au, na ka e yaco vei au na gauna au sucu mai, vata tale ga kei na ka sa solia tale tiko ga vei au na Kalou na isolisoli, na veikoti. Kau vakabauta, e digitaki au na Kalou mo rawa ni wasea na nona vinaka ni noqu bula ena veikoti. Kau mani veikoti, au sega ni vakacavara vinaka noqu vuli, au fail ena fomu 7. Dua tani ga na nona tuvatuva na Kalou vaka au wasea tiko ni lia. Au lai cakacaka tu, dua na delivery job. Kau mani keitou dau deliver hair products, keitou wasea na veika vakaulu vei kemuni na marama, vei ira tale na turaga. Au sa qai dau lai dabe tu vata kei ira na hairdresser, era na marama era tu mai Viti. Era sa qai dau wasea tu vei au na nodra taleitaka, nodra sa mai digia tu na veikoti, na caka ulu. Kau se vei ira tale ga na tu na barber shop. Koya sa qai tekivu, sa qai vakadeitaki au sara ga. Qo beka na vanua sa kacivi au kina na Kalou. Au sa mani oti ga mai, au sa qai mai veikoti tu i vale. Se tekivu se free, na gauna sa vuli kina dua noqu yani veikoti, sa qai tekivu somi. Na tekivu sa na vaya na noqu veikoti. Doctor T. Gauna tekivu somi kina, tekivu na vica na kena isau, Tau? Se tekivu na 50 cent. Era dui kauta ga mai nodra bati ni toro, se ra voli nodra bati ni toro. Oti ya sa qai lai voli dua noqu yani veikoti, sa qai tekivu na $2.50. Wow. Totoka dina, e? Da raica na nomu taledi, au kila ni levu sara ga ra sema tiko mai qo, era sa vakila na mawe ni ligamu ena nomu veikoti, vakacava mada na nomu sa tekivu mo sa vakalevutaka na nomu kila, ka sa dei na yalomu, sa dei tale ga na ligamu. Vakacava na vosa ni veivakauqeti mai vale? Na ka e dua tu ga na vosa ni veivakauqeti mai vale. Liu tu ga na Kalou, qai muri na ka kece ga. Baleta na dua tale ga na bisinisi e veivakatovolei na bisinisi qo. Baleta ni ra dau tukuna tu na siga busy duadua na siga Vakarauwai, na siga Saturday. Vei au e dau veibuli vei au baleta niu susu mai na matavuvale lotu ni Kavitu. Au kila ni siga Vakarauwai ya na siga busy duadua. Ia au vakavinavinakataka na Kalou. Ke mani busy na siga Vakarauwai, era dau tukuna tu, ia dua tani ga na nona tuvatuva na Kalou. Baleta ni siga Moniti e rawa tale ga ni busy, Tusiti, Vukelulu, Lotulevu. Dina. E sa na dua toka na bolebole ya vei kemuni, e? Ni ya ma nomuni Siga Tabu ya. Io, ni Siga Tabu. Era dau tukuna tu ga era na vosa, "Oh, busy, busy Saturday." Ni era dau tukuna ni kevaka sega ni cakacaka na siga Vakarauwai, iko sa calata sara ga nomu kalougata. Era dau tukuna tu, e? Sa dina, me vaka na nomu tukuna ya, e? Na ke o calata na Vakarauwai, e tu tale tu na Moniti kei na Vakaraubuka, e? Ena lako tale mai kina o ira na mai koti. Sa dina. Ia na nomu sa tekivu mo sa sauma, me sa saumi na nomu veikoti, o sa qai tomana tiko vakacava na nomu kila na veikoti ya, mai na nomu sa gole sara mai Australia? E cava na balavu na nomu veikoti tiko, mai na nomu sa digidigi mo sa gole mai tai? Na ka na 2018, sa mani 2017. Kau vakatovotovo tu kina vei ira na noqu icaba ena noqu vanua itikotiko i Kanigema. Era dau marautaka tu meu kotiva na uludra. Au vakavinavinakataka na Kalou ni ra solia tu na galala. Baleta ni sega ni saumi, au mani dau vakatovotovo tu kina. Na gauna sa tekivu saumi kina, au sa mani volia e dua na noqu iyaya ni veikoti. Au cakacaka tiko ga na dua na delivery job ya. Noqu dau suka ga mai kina na job, au tomana tu na veikoti ya. Ka au sa mani raica dua na gauna, au sa na gadreva, ni kevaka au sa na muria na gaunisala qo, au mo sa na gadreva so tale na iyaragi me na vukei au na noqu cakacaka. Au vakaraica tiko na veisitoa i Viti, sega sara ga ni dua na sitoa e vakarautaka na iyaragi au vinakata tiko. Au mani raica na wasa Pacific, au qai raica ga ni tiko ga o Australia. Au sa qai nakinaki tu noqu bula, dua na siga mo na yaco vei Australia tale, mo lai volia tale mai na noqu iyaya ni veikoti. Au masulaka, au vakavinavinakataka na Kalou ni vakarautaka dua na gauna mo gole kina Australia, mo lai volia tale mai kina na noqu iyaya ni veikoti. Na gauna au sa lako i Australia, sa qiri toka mai na marama ni tinaqu. Ia, eratou le tolu na, le rua na barber shop sa tarogi iko tiko mai qo, vaka tale ga kina dua na salon. Au sa tu lomaqu, au mo lako ga vei na barber shop. Baleta ni au vuli tu mai e dua na koronivuli ni tagane, au sa vaqo, au sa madua sara ga na lai cakacaka vata kei ira na marama. Tiko na bere ya na noda nanuma, na noqu nanuma vakatamata. Ia sa kaya ga na tinaqu, masu. Masulaka ga vei na Kalou me soli vei iko na yalo ni lai cakacaka. Mo kua ni rere tiko. Au mani lesu mai ya, au sa qai mai cakacaka tu na dua na salon e kilai levu tu na gauna qo, na World Harvest Plaza. E yacana tiko na Unique Hair and Beauty. Taukena tiko dua tale ga na gone yalewa ni Viti. Cici tiko qo, dua vei ira na vale ni ulu rogo levu tiko i Viti. Au vakavinavinakataka ni rawa ni mai lewena tu na nodratou matatimi ni veikoti. Au tiko mai kea na 2019, mai na Unique Hair and Beauty, 2020, yacova na 2021 na gauna gole mai kina na COVID. Gole mai na COVID, au mai veikoti tu i vale, yacova na yabaki 2022. Dina. Sa dina, lako toka mada ga na COVID ya, toso tu ga na veikoti. Lako tu ga na veikoti. Ni curfew ga mai na 4 ki na 6. Qai 4 na kaloko, Five past four sa kilai tu mai na lori me pick tiko mo sa lai veikoti. veikoti tu ya, veikoti mai na Suva, Nausori corridor. So na gauna voleka sara ga ni yaco yani i Navua, na gauna tiko dua na border tiko tale ga i ka mai Wainadoi. Voleka sara ga, ke sega na border, o yaco sara i Navua se Nadi. Mani yaco tiko ga, me qai 6 ga na kaloko mo sa tiko tale i vale. Na curfew vale. Oti ya sa mai na 6 ya au sa qai veikoti wavoki tale tu na veivalevale i Cunningham Stage 4. Ni lako ga mai na ovisa, o vuni. Na vuku wale ga ni sasaga, na vuku wale ga ni vaqara tu so na silini me vakani tiko ga kina na vuvale. Sa totoka dina, e, rogorogo vinaka dina na nomu italanoa, e, da raica ni tu na noda veitaledi yadudua, ka talei ni da rogoca vei kemuni tau ni o ni sa taleitaka tu ga mai na veikoti, e, o ni lai doli dabe tu vei na vanua ni veikoti, o ni sarava tu, dua mada na ka e talei kina, ni o sa taleitaka dua na ka, o sa qai vakamuria na yalomu, e. Mo laki dabe tu, mo sarava tu, sa qai cava sara nomu sa qai tara mai na ikoti, kei na mo sa tekivu mo cakava na veikoti. Ia, oti na COVID 2022, na cava sa qai yaco tarava? Mai na 2022, au veikoti tiko ga i vale, rauta ni vula o Maji. Vula o Maji sa mani raica ni dua na vacancy e dola mai na dua na store mai tauni na vale ni veikoti. Opposite mai na Sukuna Park. Au mai lewena tu na vale ni veikoti ya, 2022, na vula o Epereli. Mai na vula o Epereli, na vula o June, kau mai sotava kina na marama na waitiqu. Mai na vale ni veikoti ga ya, sa mai tu sara tu qo ena vanua vinaka qo Australia. Sa totoka dina, e? Da raica na nomu tatadra kei na nomu gagadre, na Kalou sa raica makawa tu se vakacava? Raica oti tu. Sa kila oti tu. Sa dina. Ia, da raica ni o sa gole mai valagi, ka sa rawa ni lako mai na taro. Sa cegu mada ga na veikoti, au sa na raica tale mada e dua na ka. Vakacava nomu veikoti, e toso tiko ga? Toso tiko ga na veikoti. Qo e dua na ka e vaka tu ga na noqu icegu. Au na sega rawa ni laiva tani se mo sega ni cakava. Niu dau veikoti e soli vei au dua na yalo ni sasaga. Baleta ni qo na nona solisoli ga na Kalou soli vei au meu rawa ni wasea kina na vinaka ni Kalou vei ira na noqu icaba. Ni da tu qo ena vanua tani, era sega ni kilai Jisu. Qo e dua na gaunisala na rawa ni wasea kina na nona vinaka. Sa dua na gauna ya au raica tau na nomu a biuta toka e dua na sign ena mata ni vanua o veikoti tu kina, ena nomu vakauqeti ira na taukei ni vanua tale ga me ra gole mai, me ra mai koti, e. Na cava e vakavuna mo cakava kina, mo biuta kina na sign ya, ena nomu veisureti me ra gole mai, me ra mai veikoti, me ra mai koti? Keirau veikoti toka kei na neitou na turaga, na neitou talatala na gauna ya, turaga ni Samoa, Pastor Tafu. Au vakavinavinakataka na Kalou ni rawa ni solia vata vei keirau na dua na rai ni qo e dua na gaunisala ni rawa ni da wasei Jisu kina. Ka uasivi ni sau levu tale tu ga na veikoti, na sau ni koti i ke, vei rauta tu ga ni 50 ki na 80 na dola na sau ni koti. Ka keirau mani vakavinavinakataka na Kalou ni solia vei keirau na rai me dua na gaunisala me free na veikoti. Ka me ra mai gole mai, me ra mai veikoti. Ka au vakadinadinataka, keirau vakadinadinataka kei na neitou talatala ni dua na ka levu tu qo vei keimami na turaga, na ni keimami sega ni dau wasea tu na neimami leqa. Dau kai tu kevaka keimami wasea na neimami leqa, we feel weak. E? Io ya dua na ka cala. Sa mai biuta tu na vu ni ca me da kua ni dau wasea na noda leqa. Ka keirau mani vakasamataka ni qo e dua na gaunisala e rawa ni da wasea kina na noda leqa. Levu tiko na kisi ni suicide, na anxiety, na depression. Na veika tale eso, na veimate eso ko ra dau vakavuna tiko kina nei ira na tamata ke me ra sega ni, so era dau kauta tani na nodra bula. Ka uasivi baleta ni ra sega ni kilai Jisu. Au vakavinavinakataka ni vei keda na tamata vakabauta, ni yaco vei keda dua na leqa, e tiko na inuinui. Vei ira qo e sega sara ga na inuinui. Ni sa yaco ga vei ira dua na ka, era sa ra kaya sara ga, sa icavacava sara ga ni bula. So vei keirau, e dua na gaunisala me keirau wasei Jisu kina, ka vakayaloqaqataki ira, me tukuni tiko vei ira, e tiko na inuinui. Se koya sara ga na inaki ni veikoti, na free ni veikoti. Dina, totoka vakaoti. Vakacava na nodra marau na lewe ni vanua dou vakaitikotiko vata qori? Vakauasivi eratou na taukei ni vanua ni soli wale tu na nomu kila ka, vata kei na nomu taledi ni veikoti. Vakacava na gauna o ni sa veitalanoa kina vata kei ira na gole mai? Era sa marau na veisiga Sade kece, mai na 9 na kaloko kei na 12, 3 ga na aua, keirau dau veikoti tiko kina kei na neitou turaga na talatala ena nodratou vale. Caka na wainimuli, so na refreshment me ra mai vakayagataka tale tu ga, soli tale tu ga so na isulu free tu, na vola, so na tikidua, kei na lagalaga sere e dau vakayacori tu ena veisiga Sade. Era dau marau, era vakila sara ni dua tani na ka era mai vakila na gauna e yaco tiko kina na veikoti. Era marau. So na gauna era sa dau lako mai na veimacawa, era sa kauta mai nodra itokani, nodra matavuvale, ka ra mai vakila tu na vinaka ni porokaramu ena veisiga Sade kece. Totoka, totoka vakaoti. Se bera ga ni daru na sarava qo dua na video lailai, au raica tiko ena mona livaliva me na nomu interview taki vei iratou na ABC News. Au vinakata ga mo rogoca na dua na italanoa beka me baleti na marama watimuni. Au raica tiko na kena itaba, au raica tale tiko ga na nomudou vakavinavinakataki koya. Vakamacalataki koya mada na yacana vata kei na vanua e cavutu mai kina. Vinaka vei kemuni na sarasara tiko mai na siga vinaka nikua. Au vakawati sara tiko i Nacobau, i na watiqu e cavu mai kina, mai Ra, na korotubu, vasu tiko i Bua, na yacana tiko Adi Niudamu Sisilia Gonerogo, ka keirau sa vakawati tiko ena tolu na yabaki. Vinaka vakalevu na nomu wasea mai na veika baleti koya. Au kila ni vakacava mada ga na nona sa kila o koya ni o ni dau veikoti. Na cava e a tukuna na imatai beka ni gauna ni sa raica o koya ni tiko vei kemuni na taledi qo? Ko wasea tiko e liu, keirau sota ga mai na vale veikoti, au veikoti tiko kina. Matai ni gauna keirau sota kina ya. Sega ni kila o koya ni keitou dau veikoti, matai ni gauna keirau sa qai veiraici kina. Au veikoti tiko ga vaqo, au sa raici koya ni sa curu mai na mata ni katuba. Gole vata mai kei dua na nona itokani me koti. Kau mani dua neitou ibolebole tu ina, dua neitou ivakarau tu na vale veikoti. Ni dua na tamata e curu mai na mata ni katuba, mo kidavaki koya. Veitalia ke gone, se qase, yalewa, se tagane, turaga, se cauravou, mo kidavaki koya ena yalomamarau. Kau mani nanuma sara tu mo lai kidavaki koya na nona curu mai. Io, au sega ni kila ni dua na gauna ni keirau sa na mai vakawati tu. Sa dabe tu na marama na watiqu, au mani vakabula sara yani. Sega ni kila o koya sa tekivu na dua na talanoa, mo tukuna mai vei koya dua na nomu itokani ma lako tale ga mai me koti na macawa sa oti. E sega ni kila tu o koya, au sa tekivu veisemata tiko yani na veiwekani. Kau mani keirau veikilai mai kina i kea, sa mani tolu na yabaki tu qo na neirau vakawati. Sa totoka vakaoti. Toka wale tiko ga o koya na nomu veikoti tiko qo e Mount Isa? Na veigauna kece ga e tokona tu na marama na watiqu. Vakavinavinakataka na Kalou ni solia tu dua na noqu ivukivuki, na sui ni sarisariqu. Ni rawa ni tokona kece tu na veika kece. Keirau dau sasagataka tu. Ke mani sega ni vakalou na ka au saga tiko, e vosa vakadodonu vei au na marama na watiqu. Tukuna ni me keirau masulaka. Ke inaki ni Kalou, me keirau cakava, ke sega, ena sega ga ni yaco. E dua na ka au okata me noqu na kalougata ni rawa ni solia tu na Kalou na watiqu e digitaka o koya, ka sega ni digitaka o yau. Sa totoka vakaoti, e. Dua dina na ivukevuke vinaka, e. Ni o ni ulunivale, tiko na nomuni taledi, gole tale ga mo koya me tokona tale ga. Dua tale ga na ka au via kaya, Tau, kila levu na gauna e levu era dau beca na mataqali cakacaka vaka oqo, e? Na veikoti, o ira cakacaka tu na hair salon, vei kemuni na cakacaka na barber shop, e levu beka e vaka ra dau raici kemuni sobu tu beka. Dua mada nomu vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira na itabagone so ra vakarorogo tiko mai na bogi ni vinaka nikua, e tiko na taledi ni veikoti. Cava rawa ni tukuna vei ira? Vinaka, na mai vei na tiki ni Vola Tabu ga, mai na imatai ni Pita na wase 4 tikina e 10. As each one of you has received a gift, minister it to one another as a manifold grace of God. Na Kalou sa solia oti tu na veisolisoli kece. Na veitaledi, na kotikoti, na veikoti, na veika eso e solia tu na Kalou na noda isolisoli me da vagataka. Levu au sa tekivu raica tu qo ni sa tekivu tadola levu tiko na veikoti mai Viti. Vei ira na tabagone sa tekivu raica ni qo e dua na vanua e vurevure ni lavo vinaka. Era veikoti ga loma ga ni 10, 20 na miniti, era sa rawata e 20 na dola. Sa sau levu tale vei ira na cakacaka tiko na loma ni office, se vei ira na ovisa, ka ra sa tekivu dolava tiko na nodra rai ira na tabagone qo. Au vakadinadinataka ni qo e dua na vanua ni cakacaka e rai sobutaki tu, vosa becitaki. Dau vakatokai tale tu ga na taxi. Era na draiva na taxi se na draiva na basi. Dau raici sobu tu na cakacaka qo ni sega ni rawa kaya vinaka. Io, na gauna qo da sa raica ni na veikoti era sa tekivu lakova tiko ni era na noda gone. Ni era sa tekivu kila ni sa sau levu tiko na sau ni koti. Dua ga na vosa ni vakadre vei ira na veiveikoti, se ra sa tiko na vanua ni veikoti, ni tomana tiko ga na veika oqori. Dua na vosa tukuna vei au na noqu momo. Na gauna se tekivu sasaga tu mai kina, tukuna o koya vei au, Afu, if you want something in life, in the future, then you have to sacrifice something today. If you want something bigger, then you have to sacrifice something bigger today. Vei kemuni na sarasara tiko mai, vei kemuni na noqu itokani, na ka au qai sacrifice taka se au biuta laivi, e vakatataotaka na noqu sasaga, e vakatataotaka na noqu qarava na Kalou. Au qai, sa i koya na vailala, na gunu, na vakatavako, na kana karasi, na vakayalewa, na veika oqo e dau vakatataotaka tu na noqu sasaga. Kau mani masulaka vua na Kalou ena gauna ya me solia vei au na Kalou na kaukauwa mo biuta laivi na ka oqo, na veika vakatataotaki au tiko. Na gauna se tekivu focus kina na noqu sasaga, sa qai tekivu rarama mai na noqu rai, sa tekivu tatadoladola mai na veikatuba, kau sa mai vakadinadinataka tu qo na vua ni sasaga, na sore ni ka au tea na dua na gauna, sa mai tauca tu na gauna vinaka qo. Vei kemuni na veiwekani, ira na taciqu ni sarasara tiko mai na yakavi nikua, tovolea mada. Bolei kemuni na yakavi nikua ni tovolea mada mo ni biuta laivi so na ka e vakatataotaki kemuni. Ena rawa ni so na ka au sega ni kila, na sara yalo, se na talevoni, se na yadra bogi, se na yadra sivia, na veika ga e vakatataotaki iko tu. Tovolea mada, bolei kemuni mo ni sacrifice taka mada. Qai raica na vua ni sacrifice se na vua ni sasaga. Vinaka. O, sa kamikamica dina na nodaru veitalanoa nikua, e, na nomu vosa ni vakadre vei ira na itabagone. Au kila ni na levu tale ga ni tubutubu era sarasara tiko mai nikua, e rawa tale ga ni ra keimami vuli kece kina. Dina ni o gone lailai sara vei keimami na yalomatua, kei na vosa o ni cavuta tiko nikua, e tarai keimami ke. Vavinavinaka kina na nomu veivakadeitaki vei keimami yadudua. Tu kecekece na noda dui taledi, e? Ia, na vakatau sara ga vei keda, e, na noda dina ena veitavi lelevu lalai, kei na taledi e sa solia vei keda na Kalou meda raica, e? Ia, da na raica mada qo na video la au sarava ena nomuni page. Qo na video tarai au sara ga vakalevu, i kemuni na vakarorogo tiko mai, da na sarava ga qo vakalekaleka, da na qai kerei turaga tau me na qai wasea tale vei keda na veika eratou a vakatarogi koya kina na ABC News mai Australia. Da na sarava mada qo. Qo na nona, qo eratou interview sara ga ena nomu itikotiko. Qo ratou interview tu qo na i Mount Isa, na nodratou vale na turaga na italatala. Oi, okay. Ia, tou sa rogoca mada qo, e? Meet the barbers that are battling the cost of living crisis with kindness and conversation. Offering free services for a haircut, it's just, you know, some people would see it as a, it's really crazy. Why would we offer this kind of services? You know, we have bills to pay. When 26-year-old Enele Ma'afu first moved to Mount Isa 12 months ago, he set up a side hustle as a barber. Back in Fiji, the cost of a haircut would just be around from $5 to $10. But here it's very demanding and it's very expensive. Now he's stopped accepting payment, throwing open his books every week, and says the change goes deeper than a free fresh fade. Facing depression, anxiety, and all sorts of kind of, you know, mental health, you know, offering this kind of services, you know, having that conversation over a haircut, it's more like a therapy. And he's challenging you to do the same. Yeah, it takes $0, 0 cents to show love and to care for someone. Whatever do you have, maybe you wouldn't be a barber. Maybe you bake, you sing songs, you make people laugh, you light up the room with, you know, joy. That is something that you could share to the community. Meet the barbers that are back. Totoka sara ga na, au sarava qo na interview qo, Tau, rawa ni vakamacala mada kina. Vinaka na iyaloyalo, kemuni sa qai sarava oti ga qo, na tekivu ga mai na kena sa qai tekivu tiko kina na veikoti, wasei tiko na free haircut i Mount Isa, na kena vakabibitaki tiko ga meda veiwaseitaka na ka keda lako curuma tiko. E dua tale ga na gaunisala ni rawa ni keitou wasei Jisu vei ira na nodra bula era na sega ni kilai Jisu. Interview tiko i liu vei na rai so. Sa qai ratou kerea me dua na siga me ratou mai interview tiko keirau ena rai so yaloyalo. Ka mani keirau marautaka ni rawa ni ratou gole mai ena nodratou gauna osooso, o ratou rawa ni vagalalataki keitou me ratou mai katona eso na veikoti ena siga Sade. Na siga ni veikoti qo, se bera na veikoti, au a lako curuma dua na dredre ena se bera ni tekivu kina na interview qo. Au cakacaka tiko dua na gauna e dua na vanua ni sandblasting. Qo e dua na vanua cakacaka. E dua na sandblasting, era se bera ni kevaka me mani via boro tale e dua na motoka se dua na misini, na misini lelevu ena mine. E dau kau mai vei keitou, keitou dau sandblastaka. Vaka ga na water blasting, na water blaster. E blastaka na yago ni misini ya, me lesu tale kena roka makawa, me kau tani kena na boro. E dua na yakavi au mani water blast, sandblastaka tiko dua na paipo levu kei na dua na yago ni misini. Na paipo qo qai riba lesu tale mai vei au. Na gauna e riba mai kina qai vanaka na rua na ligaqu ruarua. Na ligaqu mawi, na ligaqu matau. Ni kemuni na sarava tale tiko na video ya, ni na raica ni vadreti ruarua tiko na ligaqu. Qo na macawa vata sara ga na caka kina na interview. Wasea tiko mai na marama na watiqu. Keirau veiwaseitaka tiko. Dua na ka na nona sasaga na vunica se na tevoro me me vakamavuataki au, se me dua na ka me caka vei keirau vata kei na turaga na talatala, me kua ni wasei, baleta ni kila o koya, kevaka e dua na ka yaco vei keirau, ena sega ni tomani na kena wasei na itukutuku vinaka. Ena raitau yaloyalo. Koya e nanuma na tevoro ni na sega ni caka na interview. Ia au vakavinavinakataka na Kalou ni qaqa tiko o koya ni rawa ni soli vei keirau na kaukauwa, me keirau veikoti tiko ga, tomani tiko ga na veiqaravi, ka rawa ni wase, ka uasivi me wasei tiko ga na nona itukutuku vinaka. A kila tu o koya na mona livaliva, ia e dua na gaunisala that you can reach the end of the world. E tete totolo tale ga kina na ni da wasea na vinaka ni Kalou. Kau vakabauta ni druka na vu ni ca na siga ya, ka qaqa tu ga na Kalou. Na interview ya, era bolei tale ga kina vakalevu ira na lewe ni vanua, era tarai na nodra bula, ni ra mai vakadinadinataka tu ni dina ni solevu tu na bula na gauna oqo, dina ni dredre tu na bula, keda se rawa tiko ga ni marautaka na veika lalai tu vei keda. Koya na video ya era sarava tiko, era bolei tiko. Vakavinavinakataka tu na Kalou ena nona veivakarautaki ena interview ya. Vinaka. Sa totoka, totoka vakaoti. Rogorogo vinaka dina. Talei, ni da raica na vanua sa kauti kemuni kina na Kalou, toso tiko ga nomu taleitaka tiko na taledi ni veikoti, marautaki ni veitokoni tale tiko ga mai na marama watimuni, vaka tale ga kina vei iratou na community mai Mount Isa. Kila levu sara qo ra sarasara tiko mai, vakabula tiko yani vei kemuni kece na gone iTaukei ni vakarorogo tiko mai Mount Isa. Au nuitaka ni na dua na gauna o na cawiri yani kina Australia, o na gade sara yani vei kemudou mai Mount Isa, lai dua yani na bilo ti, se bilo coboi, se bilo drauanimoli, se cava ga e tiko yani na nomudou tauni totoka qori mai Mount Isa, e? Turaga Tau, vakacava na nomu ituvatuva sa tiko qo e matamuni, o na tomana tiko ga na nomu taledi ni veikoti? Vinaka. Se bera ga ni wasea yani qori, Doctor T, au via wasea tale ga vakalailai. Sa sega wale ga ni yaco i kea na veikoti se na veisiga Sade, na sa tete wavoki na ministry, na lai outreach. Ka so na gauna keitou draiva tani ena tauni, so tale 3 na aua, so na tauni e 2 na aua, na kena tomani tiko ga na wasei ni vinaka ni Kalou. Au vakavinavinakataka na Kalou ni solia tu dua na noqu vuvale vinaka, keitou tiko vata qo, qo na noqu vuvale qo, Doctor T, keitou tiko vata ga na vei unit. Tiko ga mai na unit 1, dua na weka keitou, unit 2, unit 3, unit 5, unit 6, keitou tu vata kece tu ga. Sa qai keitou dau veitomani tu na ministry. Dau lai veikoti tu ga, ratou qai dau lalaga sere, so na gauna caka tu na coi ni ti, na kena lai wasei tu na vinaka ni Kalou vei ira na noda icaba. Ia, so na ka tale, tomani tu mai na, sega wale ga ni Mount Isa, e wasei tale tu ga na kena wasei na vinaka ni Kalou. Vaka ga na nomu taroga tiko mai na itaro, na ituvatuva cava oti qo. Na tuvatuva oti qo, au sa biuta ga vei na Kalou. Tu na tatadra, tu na sasaga, volai tiko na prayer request vei na Kalou. Ia au sa vakaleva ga na Kalou me qai solia ga na digidigi, se me digia ga vei au na tuvatuva cava sa tu tarava. Tomani tale tu ga mai Viti na ministry ni veikoti, na kena wasei tiko na vinaka ni Kalou ena nodra veikoti tiko na cauravou, so na gauna wasei na, era lai veikoti ira na cauravou, lai vukei dua na vanua ni tikotiko, era fundraise taka na nodra yaya ni vuli, era na gone, voli kina nodra beki, nodra vava, na nodra yaya ni vuli, mera lai vuli kina. Ko raica tiko na vinaka ni Kalou, na nona veivagataki tiko. Solia tiko na taledi kei na isolisoli. Era sega wale ga ni ko ra ni lagasere, levu na gauna da raica tu ga era na isolisoli, era vagataka tu. na lagasere, na qito rakavi, so tale na qito, so era dau vavavi, na Kalou sa solia oti tu vei keda na isolisoli kei na taledi. Sa vo ga o keda meda vakayagataka. Baleta kevaka eda sega ni vakayagataka, tukuna tu na iVola Tabu, ena soli tale vei dua. Vinaka. Sa totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, turaga Tau, na nomu mai talanoa tu vei keimami, kamikamica dina. Na vakarogoca na nomu vakayatuyatu, na nomu lesu tale na veisusu mai vei rau na nomu tua, vei ratou na nomu momo, vei ratou na nomu nana lailai, na nomu vuli, na nomu sasagataka tiko mai dua na ka talei ya, e? Ni o sa taleitaka na veikoti, o sega tale ni o qai vakamocera, se sega tale ni o saga mo, vaka beka na kena yacana beka vagaunisala beka se da kaya, vaka mo qaisitaka tu. E? Qaisitaka. Kila, vaka mo sa vinakata vaqo qai vaka o na madua, e? Vaka na taba na nomu yabaki ya, ya se yabaki sara ga ni nomu na so ra ka era na vakabiti, raici iko sobu beka, e? Dou na cakacaka qori, tu qori mo veikoti, so na ka vaya o sotava. O, au sotava vakalevu. Baleta na yabaki ya, au sega ni lai lewena na University ni Ceva. Era noqu icaba era lako na University ni Ceva, era lai vuli na veisiga. Au sotavi ira na veisiga. Era raici au ni sega ni lai vuli. Au cakacaka tu ga ena dua na delivery shop. Au veisomitaka tu na 100 na dola, dua na macawa. Era raici au sobu. So era tukuna vei au. Ia au vakavinavinakataka na Kalou e dua tani ga na nona veivakarautaki, dua tani ga na nona gauna, dua tani na nona ituvatuva vei au, tukuni tiko na rusu, na Jeremaia, na wase 29, tikina e 1, tikina 11. For I alone know the plans I have for you, plans to give you prosperity and not disaster, but to give you a future that you hope for. Na Kalou sa solia oti tu na digidigi, na future vinaka vei keda. Kau vakavinavinakataka kina na tiki ni Vola Tabu ni dou noqu ibolebole tale tu ga na veisiga. Sa totoka dina, vinaka, vinaka vakalevu na nomu vakauqeti keimami kece ena bogi vinaka nikua. Au kila ni levu tale ga na veiwekani era vakarorogo tiko mai, o ratou na yasana vei Na, o ratou na yasana tale ga vei Namuta, kei ira tale ga na nomu itokani. Au solia tale qo na gauna vei kemuni Tau, kevaka e dua na vosa ni veivakavinavinaka vei ira na liga ni veisusu, sa kena gauna qo. Na ka, toro tale na gauna qo mo vakalesuya tale na vakavinaka. Se bera niu vakavinakataki na liga ni veisusu, na yasana ruarua, taumada mo vakavinakataka na Kalou, na yakavi vinaka nikua, na siga vinaka nikua, na gauna vinaka nikua, ni rawa ni vakatuka vaqo na kena irairai, dua tani na ka au raica, dua tani na ka e raica na Kalou. Au vakavinavinakataka kina na Kalou na gauna qo ni solia tu na taledi, na isolisoli, ni rawa ni kauti au tu na veiyasai vuravura, meu rawa ni tukuna kina na nona vinaka. Dina niu sega ni rawa ka vakavuli, ia au vakavinavinakataka na Kalou ni vakayagataki au tu meu rawa ni wasea tu na nona vinaka ena noqu bula vei ira na noqu itokani. Vakalesuya tale tu ga na vakavinaka vei iratou na liga ni veisusu, dau ni veisusu mai vale, vei Tukai kei Nau, na vakalevu na vosa ni vakadre, na liga ni veisusu, dina ni sega niu susu vata mai kei na turaga na tamaqu, au vakavinavinakataka ni kemudou tu vakarau tu, kemudou vakavulici au, dou wasea tu vei au na vinaka ni Kalou, vakavulici au baleta na lotu, dina ni dou vakabebe so na gauna, ia au vakavinavinakataka na nomudou vakavuvuli, ni rawa ni qai, ni rawa ni mai vakila tu qo na kena vinaka. Vei Momo, vei Leti kei Papa, noqu na lailai, na vakalevu na veivuke tu na veisusu vei rau Tukai kei Nau. Vinaka vakalevu na veika kemudou dou vakavulici au kina. Dou vakadodonutaki au niu cala, dou vakavulici au mo dou yalomalumalumu, mo dou yalomalua, mo dou yalo ni veivosoti, yalo dou vakarorogo, vinaka vakalevu. Na veika lailai oqo au sa mai vakila tu na kena vinaka. Vata tale ga kina vei na marama na tinaqu, na vakalevu na yalo ni vosota, na vakalevu na yalo ni dou sasaga ni rawa ni dou vakarautaka na veika vinaka me rawa ni mai vakaivotavota kina o yau. Au mai vakila tu qo na kena vinaka, noqu isakisaki tu ena veisiga, noqu ibolebole tu ena veisiga, na noqu matavuvale, na liga ni veisusu, na liga ni veimaroroi. Kau taura tu na noqu mo vakalesui tu vei kemudou na vakavinaka na nomudou liga ni veisusu. Vaka tale ga kina vei Zoya, na vakalevu Zoya, na nomudou vosa tu vei au veisiga, na vakalevu na yalo ni veikauwaitaki kei na yalo ni veivakavulici. Tale ga kina vei iratou na noqu vuvale ke e Mount Isa, au taura tale tu ga na noqu qo mo vakavinavinakataki kemudou. Vei Vini, Tuts, vei rau na gone, vinaka vakalevu na yalo ni veiciqomi, na yalo ni veilomani, dou maroroi au tu, kauwaitaki au tu vaka ga au luvemuni. Tale ga kina vei Lisi kei Peli, vei Dua, vinaka vakalevu ke vakarorogo tu mai na yakavi nikua, vinaka vakalevu sara na yalo ni veikauwaitaki dou vakarautaka tu vei au. Au mai lewena tu na nomudou vuvale, vinaka vakalevu na yalo ni veikauwaitaki. Vaka tale ga kina vei ira na noqu itokani, na noqu vanua ni tikotiko mai Cunningham Stage 4. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka. Dina ni da lako curuma so na dredre, na so na tatadra da dau tatadrataka tu, ni da dau talanoataka tu. Au mai vakadinadinataka tu qo sa mai ka dina tu na noda sasaga, na noda dau tatadrataka tu, na noda masu tu na veisiga. Vei ira na noqu vuli oti, vei ira na old scholars, na OB, vei kemuni na vakarorogo tu mai na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na veivakavulici, vei kemuni na qasenivuli, vei kemuni na noqu old boys. Vinaka vakalevu na veituberi, vinaka vakalevu na veiwekani vinaka. Ke so tale au sega ni cavuiyacotaka na yakavi nikua. Au sa gusu tiko ni vakavinavinaka. Ke dua na gauna keda tu vata tu dua na gauna, au sa vakavinavinakataki kemuni. Gusu raraba tiko ni vakavinaka ena yakavi nikua, me qai vakalougatataki kemuni tiko na Kalou. Na yakavi nikua, vinaka vakalevu sara na liga ni veimaroroi ka mai vakila tu na yakavi nikua. Vei kemuni tale ga na Doctor T, na veiliutaki tiko na yakavi nikua, nomuni program. Vinaka vakalevu sara na veisureti malumalumu me rawa ni mai wasei tiko kina na vinaka ni Kalou ena yakavi nikua. Otioti ga mo vakavinakataka, sa koya na marama na watiqu. Vinaka vakalevu, Sisi, na dau veitokoni vinaka tu na veigauna. Au sega ni tadra niu na vakawati tu, se mo vakawatitaka tu dua na marama na watiqu, na sui ni saresarequ, se na noqu vukevuke yaga kei na noqu vukevuke vinaka. Vinaka vakalevu na nomudou vakarautaka tu, dou vosa tu vakadodonu vei au, keu cala, o vakadodonutaki au, keu dokadoka, o vakamalumalumutaki au. Vinaka vakalevu sara Sisi, na watiqu, ni dou lomani au tu ga na veigauna kece ga. Sega ga ni vakayago ka vakayalo tale tu ga. Levu tiko na noqu, balavu tiko na noqu vosa ni vakavinavinaka, balavu tiko na noqu vakayatuyatu. Sa va tiko na kena levu. Vinaka. Muduo, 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 vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Enele Maafu, turaga ni Yasawa, Vasiono i Lau, e sa na vakaturaga o Lau, vakavinavinaka vakalevu sara noqu weka na nomu mai dabe vata kei au ena bogi vinaka nikua, daru mai talanoa tu. Sema levu na veiwekani ena bogi vinaka nikua. Raica toka qo na vakabula e lako tu mai qo, sega ni cegu rawa. Vakavinavinaka kina vakalevu vei ira kece na nomu itokani, vei ira na nomu icaba mai Cunningham, vaka tale ga kina na nomu koro ni vasu, kei iratou na wekamuni mai Yasawa, kei iratou tale ga na weka i Sisi, kei iratou na nodatou, na wekada era tiko qori Mount Isa. Au gusui keimami tiko vei kemuni tau ena bogi vinaka nikua, neitou vakavinavinaka na nomu solia tu na nomu gauna. Au kila ni o ni turaga osooso sara, na nomu digitaka na siga nikua me daru mai dabe vata, sa oti qo e dua na aua na nodaru veitalanoa. Me vaka o ni a tukuna mai vei au, Tau, ni raica tiko ga na gauna me rawa ni yaco donu, ke sega sa na daru na talanoa tu ga me yacova ni sa lai bogi levu mai, e? Ia, Tau, ke mani lai 10 na aua se 12 na aua, au na marautaka mo dabe tiko mo rogo italanoa, na kena kamikamica na nomu mai veiwasei ena bogi vinaka nikua. Au nuitaka niu na qai sureti kemuni tale ena dua na gauna ena yabaki ka tu mai, 2026, ke na biu tale mai dua na porokaramu me baleti ira na wekada mai Australia. Au na qai kerekere meu na qai semati kemudou mai Mount Isa me na qai dua tale na nodatou talanoa. Se vakacava? Na vale dina. Rawa. Isa. Ati totu varau tu mai Mount Isa. Vinaka vakalevu, Doctor. Toka, totoka vakaoti. E, sa ciqoma na veisureti, sa gole tiko mai Mount Isa. Au nuitaka ni na dua na gauna na cowira yani Australia, au na takoso sara yani vaqori vei kemudou mai Mount Isa. Au sa marautaka ni keitou sa lai butuki, keitou sa lai yaco sara i cake. Vei na tauni sara i Townsville, i cake tale. Townsville. Port Douglas, e? Port Douglas. Qori mai Townsville vei keitou loma, rauta toka ni 10 na aua. Sa voleka sara ga qori, Tau. Sa voleka sara. Ina. Io. 10 na aua qori sa voleka sara vei keitou. Au sa dua na ka na neitou marautaka, keitou sa vakaveitamani, keitou tiko mai Niusiladi, keitou vuka mai, keitou taura mai dua na rental car mai Sydney, keitou qai draiva cake. Vakadodonu cake, lai yaco i Brisbane, keitou sa qai kelekele, yaco kadua sara, yaco vakadua sara i cake. Keitou sara ga vakaveitamani, na neirau dau gadreva me rau marautaka na bula rau na luvei keirau. Neirau ulumatua, yabaki 26, sa cakacaka tiko mai na mine mai Perth. Me rau Erita, na luvequ, luvei keirau cauravou qo e tiko qo i Los Angeles. Sa vuli tale tiko ga yabaki 24. Au marautaka ni noda bula e lekaleka ga, Tau, e? Na gauna ga e rawa kina vei keda me da gade, da lai marautaka, da lai sota vata kei ira na wekada, da wasea na itukutuku vinaka mai na iVola Tabu vei ira na wekada. Sa dua dina na bula vinaka, e? Kalougata na nomuni tuvatuva vakayalo, au nuitaka ni na toso vinaka, turaga Tau, daru na qai veitaratara tiko ga ena gauna tale tarava daru na sema kina beka mai qo. Vinaka vakalevu. Sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemudrau kei Sisi. Vinaka vakalevu, Tau. Ni kalougata tiko. Vinaka vakalevu. Moce mada. Vinaka. Ia, vinaka. Isa, totoka, totoka dina vakaoti na veitalanoa vata kei Enele Ma'afu. Turaga ni Naviti mai Yasawa, vasu i Ono-i-Lau ena yasana vakaturaga o Lau. Totoka vakaoti na nona mai wasea tu nikua na nona italanoa ni taledi ni veikoti, na nona tubu cake mai Viti, ena sasaga mai na veika e dau beci na Kalou ena qai laveta cake. Da marautaka na siga vinaka nikua, e sa vaka ya na kena iyaloyalo ena noda mai rogoca tiko na nona italanoa na cauravou ni Yasawa oqo, Enele Ma'afu. Au sa vakamoce yani vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai nikua, ni wasea yani na vidio oqo, ni rawa ni levu na ka eda na vulica kina ena nona mai veiwasei tiko nikua na noda vulagi dokai. Au sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni kece, me yacova tale na gauna ka tarava, ni kalougata tiko, ni vakacegu vinaka. Vinaka, moce. Vinaka. E, sa totoka vakaoti na veitalanoa vata kei Enele Ma'afu. Vakabula tiko vei ira kece na wekada iTaukei era tiko mai Mount Isa. Vei kemuni kece na veiwekani o ni veitokoni tiko vei rau na veiwatini o Enele vata kei Sisi. Au nuitaka ni na noda mai veitalanoa nikua, e levu sara na ka vinaka eda mai vulica, e? Na ka e dau beci. E levu na keda da dau raici ira na dau draivataki motoka se taxi, o ira na dau sasamaki, se o ira na dau veikoti. E levu na gauna eda dau raici ira sobu tu. Me na gauna oqo me yaco yani, me veisau na noda rai. Na veitaledi e tu, e tiko eso na gone era maqosa na ligadra ena veikoti. Raica na cauravou oqo, sa vakayagataka na nona taledi ni veikoti me tara na bula ni veimatavuvale mai Australia. Sa vakamoce yani vei kemuni kece, ni kalougata tiko,